I can tell you 5 months in politics. Awo kagangambo siole kwanyora 5 months kwanyanga kwachire maira is a very long time. So dinchendi geru nanche manyanga nkiaka karaba karaba igo. Lakini umokore kaningi njumo kunya kosekaseka umokore kana gosemo kamanyita. Tumaitikendi yonsi na etwaganio ne kumaitikendi obe kumanya. Toko tigana no kunganya kwa banire bintu byo buraya bali bakunganya kurase kya meke ODM na busasi bya mabinde aye no mugwata nge kya make ODM. Amano ni boko mwakire ekoko gosiku mugwati ahuma ibe kya meke muskaraila mulodinga ase ogarite kwe korora buna obere gakoira libaga lyo buraya obere bwo murayo batano byense ya Kenya. Ningi ora arore na omugusi ntubuna abagusi boso omugusi at large abe aise ko mwakero murayibe kama cyo die murayo omuludinge kura ejabe gakora agusaise ko ire kura buna omurayo gatano wense ya Kenya buno mugusi bose buno munyibe county ya Kisii ninki aracho benefit kurwase oburayi bwaye muskira yodinga tigango tebiga baba Evelyn oise ko genda bono iga ogende Mount Kenya area orore chipara chiro orore ebinto buna biro siri ororo chinyagitari na kerege ento ebinto bi national government yekorwa no even factories ogende Rift Valley riye karo mwako yonde moyi ale ngororo orore ibipinere buna arose ti ebinto na boraro oyo Raila Amolo Odinga garwete province tole amo at one time tu abwate South Kavirondo South Kavirondo tu alenga mo nabagere tu ari ko abagere bari ko gambira kuruga Kisii abagere ba Omabei yarenga Omabei Migori yarenga abagere ba Omabei na Kisii na Nyamira yarenga Kisii yo yarenga ye mo bari ko gambira kuruga na ndi tu amenyete buya oyo iga Raila obeiro musani oito intubuna abantu ba Nyanza tokamwakira chikura na yetu ake chikura chinyinge 1997 tokamwakira chikura chinyinge 2007 tokamwakira chikura chinyinge 2013 tokamwakira chikura chinyinge 2017 ncheno musani onale na ndi nkororande ibirengere biyaye yonkomorora esaba gusi yonkomorora buno muntu bwata mayande sitole nkomorora buno umuntu aise ko irobora yoboiga arabaze batokore ibintu bingo chikogwa agusobo korubogere sobo na ndi igona nago tebiri kyana bukurigerio umuntu kwamorora bunari iyo nkororanga iga kororanga abantu abambali bantu baminto nyomba yaito lakini bangakere chikura banyanchite yonkomara buno umuntu bwata mayanda ayo umuntu oyonde bwensi ukuriyo bo cyumbe buno yigonde konye basobo babeire bagambire for 24 years tago tutwarira amayanda buno yugabwate ekina agotabiri oma n'abantu abwata abasani baye bonsi abonsi bakoriye ibiro gwabwata bonsi bara abasani baye aise ko banga tago tokorere ibintu buna bone ibintu bune kinakobori ring road yani ngo chikomubori kabere ekrare president so komateta gete ring road baba I will not think ogenda obisi yaye kumubori kabere that you can take to the bank. Okay. Ebintu a lot of things iga roads no nyine ebintu ebiga tokune ku binigete ebintu bune ebiga bono na leta abasongo gaiga na barete ngabaga center of excellence for health education. We will need close to 20 billion shillings yesterday. Na ruga jinza chia mambia na minyoka Nairobi na agende meeting na development partners World Bank na abantu abande bonspi igoro ya funding ye program we na ruwe kana ko meeting na naminyoka gochaga ikiana manyanga ntaje tiga moja gotaba Ongwae bwobo irichi ukikukwa na mangana ye county na kioro china miri gochaga na ikira iga na ikasambiri ona naru na Nairobi in the morning na naminyoka bono marogo banaikaga na chikukwa na mangana funding okorigi 20 billion shillings 20 billion shillings no chikuburi umuntu utabwate amayanda ako. Okay, Your Excellency. So that's what I'm talking about. Tinga ukatochora umuntu toko gende sana intomotebinga na into time we want this facility. Okay. Let me tell you this. Oise kobeke facility area tutade kobeka ganyosia. We will have medical tourism mugabo songo. Jena ko tebi. Toko nyora muntu toko genda buindi. Na enya gitari yeito nere konyu sikibesa ikitwaburiri buna bono tuwaje nabasonga ubakayigore cancer unit. Ego wansa ko tuanya kutwara cancer center here in Kisii.
abasonga bomba igorete cancer center ga iga busongo na intwe bagateba ngo tukotokonya bari ngutuma bara abanyagitari ga tonye wale chibesa chisa ino tokorosia complete cancer center here. We are going to have medical tourism here. Okay. Abantu bago northern Tanzania bachororo barara ugo chikuire kirogo maiga kukwarura bisi aya ngoro cho isainde nayo ikaranse to urojenga nayo ikaranse to urojenga mondore ikaranse gango tebi gabona ekero kyo bugabana nje nago tebi nanda bagusia moko ndigere linda etemba tebi kero kyo bugabana nkeri kerogo okyo oko umuntu akwayirira kero gege kyo bugabana buna bona agitega iga there was no county na chieto nkaga je county nka institutionalize nkaros chi ministry nkarosia nkateba nga ministry ye gasne ba uchikokora ne ba gokora bono mbwate county gali yogocha na bageni bane bagocha kwanyara basikali mbegete gali bako bakere bingoro gali bako bakere saruti bataumba rengo ona agitenje na rengene deputy governor yane boka babiriga want to bwate county government igene county government mokoira omuntu mogwakera omuntu ekura omuntu isaine baguziba atete ngomuntu isaine gose koyeri urayirira tiri lakini chikure chiga nabo mogwakera omuntu oya igo naende chiko bamangana nari naro chabete gali nairo bakirete omuntu naro mura nari bakirete naro buna aseri kurwali bagake no yonde kwerende naro kiambu nere nkaro agaseri gusega kiase igo abantu amba bako baboli chikura na inche ninche kwake kura yane weka mubabekera ati lakini but let me tell you this ekiagara ninoche soroji igo bago kora igo toramanye ng'abantu mbara bibatenene tobo governor the last day is on the 26th of this month lero itaikirenga 17 17 they're on 17th the last day is on the 26th of this month. That's 9 days from now. Yes. 9 days from now oikatomanya abaiga batene ntobo governor ngoyo nere governor umuntu agatera ngante ntekure party gete go sente ntekure ODM inche governor oyo nere senator oyo nere county MP inche governor igo tole amo na nyagete tole amo na nyagete okay bono iga mbara akora kotebe binte byonse so it will be unfair for me buno mu governor of Kisii County kokora I would speculate but I will tell you this yes abantu batene no governor gaiga abantu bari no baroche nto batu mwaka ongeri nate no governor na ise no na ro the other day abantu bakumuruta kwerende na endege nte kimochi koke kwanira tore na mwaka ongeri nate ni qualified man mwaka obule nate ni na very qualified man oyo nde nate ni koru south mugirango very qualified nyamwe abantu nabange batene ne babore icyo tundu nabande mbaro nabande babo simba nabande mbaro abantu bari qualified actually gukwirana your excellency nata comment it is important nata comment gukugenda tukiranirigo okonyerania bategererete nga binga kwabere governor gwikaranse kirogeke attributes chia murai ungana kiora fiti kirogeke obakonyenga kuma wachora machoro mondole ABCD because you know that person abantu kubagachora mbako ni na wandigirira mbako romboga bana omaete omuntu ogachorega bana wikochorega bana okogenda bongereza agende bongereza agende to the House of Parliament unabona achiete bongereza nkagenda to the House of Lords ngachinkanyora Lords baroro gusemba 5 na roseti appointment nkagamba na barobu nkabareta nabo abagitega koreta kibesa wogo tomu umuntu uragende acha negotiate on behalf no mutuma no in Japan agenda negotiate on behalf of the county ago ikaransanse ago explaining a county yane Kisii County igere county on 1333 square kilometer of land igombo at about 1.5 million people nkogambira abantu abo igo bali about 1200 people per square kilometer abantu abo 1200 people per square kilometer igo bali more than the UN definition of a metropolitan area UN definition of a metropolitan area no matter ni regional a metropolitan area meaning a town yes igo nga Kisii County yonsi ngima yenge town
according to the United Nations definition of a metropolitan area. That's the governor that you need. Okay. Umugabana bwa masikani noigwete tata umugabana urareta masikani igaiga abantu bagusika bakora naroche the other day umugabana uyonde anyang'nyonga akagenda gari Kisumu nkaraba kumurama bagokora rero nagenda nachite Kisumu the other day bagoteba ngoyo ngano musino mukuru usengaki nachite Kisumu bona buri nachite riga twarengo kero umuntu abataya ngoyine atotagete kiagero change Kisumu gari we change completely. So for me it's not about age. Somebody can be young and anyarobogambi. It's not age. I've seen very young people back on because like you go to France, the president there is a young person. Somebody can be old anyarobogambi. Lakini umuntu yigo ikoro kingana na isa inobogambi na are tolerant na are intelligent naende nari omugusi n'omuntu bwanjete obotoerero omugusi n'omuntu na twakeri ogiga estwamenyire bona bonto mete nabagera abagantu bana kurwana baro omane kwa Nyasaye abaiga bande benseme yaro gotokurwana baro taintoko barwani na ubago cyabacha gotorwani bacha koire ibintu bitu nturi kurwani yonde. Your Excellency, yes. Kwa biro mugavana sichindu lebera se county ya Kisii kerokende amaganyo naro ya homo wananchi usomo menyibe county ya Kisii aganetyo bego kumwikiranya buno mugavana na akwabere ko gotete amagendera ko abere ko gokora kerokende naro roro utarayikiranya asoro kwengo na kwaringe konya warachiga kina ngo sase ntunda yende nabo kwaringe go cyowikiranya ngindo kikeri kwabere go kuganya gokora buno mugavana be county ya Kisii utaraba go goikiranya. Ebintu nebinge buna for instance I would still deal with health services. I would want to completely improve health services. Ninta can improve the road network even much more. Ninta can bekere youth stadiums. Kwere ndeti county yonsi ngima babekere obo stadium obuya. Ninta ke binte binge ninta ka mache aike asabantu baminto bonsi. Ninta ke electricity yeye unaboneka na chitaoni cyarenge daka ya Kisii town ngo tarakwarenga utukoba mwana minto Evelyn munando cyokororeka nayo tarakwarenge gabo tukikiagera yarenge there were no lights chita ecyoro kigangira gitenga kibeka first time najite nabegete solar lights later ngachanga akana bakabeka light ecyonse muro kibekire not only in Kisii municipality kibekire town cyite cyonse inchengo akana electricity bills echinde chigonsi nyachikogera bono kinkuru chibese chigamu chinde mwale koboli. So I have put these lights all over. Una bono solar lights inkobeka kwachi kwanyora nk'abantu bande bakiri abana baminto bakiri bayibire barusiriye battery bayibire ni imechande menge tata Ronald yobo gabana boyi igo. I'm trying to say that if you are a governor, you wish for more time. Omonto go chakoiro bo governor kurwesinde will be a very lucky man. Ikiaro omonto you will not waste 5 years institutionalizing. Omonto you will find a ready government ego kolega egasi era musinyi. Okay. Kiara kanyore serikali erorere operational tari go chiku create serikali tari kuna bona agitega untagete koros chipara ntabua graders ntabua dozers ntabua excavators ntabua trucks ebintu ebyo na chiete kogora. The buying process yoko gore ebintu ebyo is almost 6 months because of the procurement process yoko advertise oko koraki okogora paka kabiko goikekwe nibichikoletwa is ekwere is a long time. Okay. Paka none ebintu emwali gota bia fire by the time ukole fire engine ego ikeso ole it's 8 months. So nakina atebanga omuntu ogoche governor igagocha ere priorities chia ya komyokira mustari. Okay. Yeah. Tutaracha se abantu bali bogalie stadium wekero mukutano wa Azimio ba entogereke kigocha kurwa sabategereria bange sana ekerega ayeno mugabana kurwa soro gongorwa bugetutu bantu batebere mugabana boyikura na bugetutu bakogenda sanga which is fine. No any demands chia bantu babo getutu nkibako egwase emboliye kerego chikubaguya serikali yegocha.
timanyiti gose nyomba nere bwate demands kya nyomba kya banyali bali mbabwata abantu banyali bali babwata babere basimba bwata abantu babo na barobo amachoge mbabwata South Mugirango mbabwata na abandi mbabwata but intukorobo gitutu ntwate banga intuko tukanye go twagambire tigatige ne nyomba china cyo kigambe igo na keke na itoko tabe na mwana ya Raila toko batebya ugusiya banga na inu mwano abantu abandi nyina baro bagambire tigara na mu gako yo minto na mu royo minto manene kurumate ganera gambe kya bari bande bagambire 24 years bako gamba still nande batete kutugambira surely it's not fair tiga abantu bande bagambe okay na into na baba gitu na batoko teba so abagetutu what we expect is fairness nganyore umugabana ugocha tabazo take for granted kya into nyombe nene okay into nyombe nene ya gusi tato take for granted na into areko babanta babe na nguri go stop go train umuntu to train umuntu lakini we being reasonable umuntu gati umuntu urachiko ngurachiko support umete your excellency no jote benga turi support umuntu so this is my question umuntu urachiko egwe tigiti ye kyama ya ODM nero urachiko support being you are a governor under ODM